ensakia emambia yebono tokoroka Wednesday edition ime studio litukolia Jumatano gotambe togokwanera igoro ye Chisemi na se ebenchi toga igando chengatwa eseti isanire asa togokwanera anene igoro ye Chisemi iriko litukolia lero igotobwate abageni Korwa se institute ya Kisii impact asa bantu togokwanera amange kubwatekana na nene ne Chisemi chieri tuko lia lero igo ase onde andosi ase ole naboko gendera koba gogotobwatia eyemo ase eyemo kwenekia buna kwanya kwa gotoma libori lia gwetera enamba yesimi eyerega wo ase screen nabo igo nabo gotobwate gwetera ase chinjera cha social media igotole ase Facebook, Ndizi TV News Digital nabo igo ase YouTube nigo gotobwata buna Ndizi TV News elinde kegima tonyara ko batogosanga amonaye kigima tonyara ko batokwenekia buna emeroberio eyanyare ko bage gochera eyemo ase eyemo abagani bane karibu sana ime studio ekenegeta seni kia Ndizi TV to kwani kigima iga elinde ko rigete kamera eli umonjo murigiro toligereti yamana sana muralia selibaga yangene libageli kwani umugusi mwesi uyo totengerete semambi yabono na ndi mwaliga nigo jaso murubulira bwa Chisemi namande toji kosanga ono standby ndiye mano sana uyo Patrick Nyabayo uyo mo director bwa institute yo ya Kisii impact karibu sana miyomoro Patrick na gaganto kwata mugani onde pia mano sana mugusi totegerete abonta gateko bakaribisha mwenzi ya somo robelio bwa Chisemi tunyara ko batoko agata namo na tunyara mande pia muno kigima atogochaka nae Patrick Nyabayo enkwana na irego kwanwa na ere tokoranya kwanera twatenga education is the key yani Chisemi neke bungukero kende no toerera kiga tutarasolende amangana Kisii impact ya kiga inki kina kigeko gera Chisemi chero kungana kyo ekebungu kyobogima kero kende ikonyara kwabe koigora emerangwa eliyobogima bwakira lituko ambia mono Chisemi na nege tukia muhimu sana ase ubugima bwa mwanya bantu kiro umuntu asomete ibintu nebinga kumanya abantu abange bakoira buna gusoma no kuriye gasi na kunyore gasi ibintu nebinge buna kiro somete bikogokonya kumenya unabona kumenya no bwamate ubuya nabantu kumanyore na kyubente kumenya nabantu kumanyore na kyubente ukwana nabantu magana kyubente gwetanga naro igo Chisemi kire togotabana neke funguo igo kuigorera ibintu ebinge egente tagani Chisemi cyo kuigorera so bugima bw'umuntu no kuigorera chinjera cyo kumanyana cyo kumenya nabantu egente tagani ndege ntokende Chisemi kira kuigorere no kumanyana ki oganeri kokora so bugima nende kubwa mono gukonyorera ase oraberere ukunyora egento kira komenyirani togotebe gasi bono umugusi mwesi kere togosoma usekere togosanga magana ye Chisemi na kyokonyorera Chisemi chikwebwe value sana kero mwana aromoke igagwente kwegeri kuna kyagwente ko komenya nabantu nande Chisemi chikero mwana aire buya kiraromoke ngo kinare nonye nwanenchera akomenya nabantu kuchinchire obwamate bwayamo nabantu obwamate nabantu ndiye mono sana director akukubulinde nyuma tara kubuli tulibuli kanya kuri rengerere nga ine ikero muntu agochaka kesikero kende injere yo kwenyorera enibo so bonjere bwa kiralituko ni maite ngwa bwate option chinyinge asobogima bwa kweneke nga nabako yarenge ochake nonye supermarket nabe yarenge ochake nonye obone bwe chombe buna injere yo bonjere yo konyorera enibo kurende okaira ekerengerero kyugo chaka institution eliyo nyakaba kwa Chisemi kanya kolengera ligurige ntekia keiga ikera kumwarigania oyo minto Josephat Sanduku karibu sana imeyomorobirio tumanyetenga bono nigo muri ase sector iye Chisemi kwenekia nga abana bitu banyare kuba bagutwara ubumanyi bwakira lituko ingiye ko garanga ne sector Chisemi ndiye mono moralia tagate batega igomanyete akaro montago ati Chisemi yes nkomanyale bintu binge sana ngera nga kyakwebeka na indamo no Chisemi cheskuru noyo mintati kako bagagoteba ngoko meke kire kwamanya nga kyokolirete ne community
Number 2, a community does not mean say na so Korwa. A community mean where you stay. The surrounding areas of area so. Again, to kendi ya kabere. Chisemi na bachigo kokonya kumanyoboro linga na chuwene te kwebeka sobo gumodwa kodreke. To le bono iga. Ne kiagata tokere kiamana abange banale to kebeka kobeka tangani. Chisemi na bachigo go place andonsi asota getasa olio konyoro mogati okeralito. Pia mono kegima abageni baito Korwa Kisii impact igobona lito chagito morobele kegima kwa igure amariogi abo enchera bagukwana na enchera bale focus tikwenekia nga aye omwana gokorire form 4 kwanyara kobo kwenyorera Chisemi guchigoro mbaro kende director konyara wikire form 4 tebanga kina atwalire boneke bande bono nanje tiganso nchage kuri imbere mu yakera lituko kurende chi atwanchira ro mutanyara tukoba akwenyorera amasomo aye akera lituko tukwanera ngo Kisii Impact Institute nere yeye Kisii Impact Institute ne college a mid level college egotoko mu Gusii ase town yetu ya Bosongo ya samaga ja Twin Towers so abantu bali Bosonga ali gose umuntu kurware utamate Bosonga sere ayenje baka Bosonga stage ligie building ya Twin Towers Twin Towers igere opposite Equity Bank no tora samaga ja ya Twin Towers kyo wisketo jire first floor ne classes no chire floor cha uchigo yes bono Twin Towers ngagetenga tie chigoroba chirichire no maito abantu kibaga chire town ya lego tebungarigia egoroba eri kire gose Afya House gose chirichinde KICC igo Twin Tower ngati ye chigoroba chintambe sana imeya omocho Bosonge gwachira ali to koborupi okobori Twin Towers na bakonyora igari eri nayo nyare koba gosa chiobisi chu onyare koba okwenyorera bono kere twatabigire mid level a college ye konyara koba koena na anene amasomo bono twege tukwanere tu gati ye chikosi chiri chikoba chikoena na kere ya mid level nga yego chakera no monto o tigero se class 8 okunyara koba gosoa gosoro monto form 4 na kende na batege tegotego moralenga in our college ngwa accommodate lekero monto ntobwate chikosi chire clustered in different sections ntobwate professional courses chichi gotakanga omwanafunzi oikakore form 4 chikosi echo iwa chikobwate buna ntobwate kosi ya ICT Information and Communication Technology aserwe ya certificate aserwe ya diploma aso mwanafunzi otakete gosoya kosi ya ICT aseke wango ya certificate gutwale D+ ekarata ketoko so aseke wango ya diploma gutwale C- C+. Ntobwate kosi ende ya business management ntobwate social work and community development ntobwate ne kosi ya secretario ase school ya itogalia ntobwate chikosi chinde cha maboko tugochiruka technical courses chikosi cha maboko enje na chinko empower mono abaibuli baito na abana baito bonsi pibali balesika banyale ko wabo che school basoma chikosi cha technical skills abange baito iso baibuli baita abange osabana fusi abange go bago chiranga echine chikosi cha banafunzi bali batasometi ose bata kole tie school patinte ketuko tebanga echine chikosi chingi ya mono na ande chiri chiko empower everybody na bachigo wa accommodate na nabo gukora chikosi chiko egendere kifia kayo monyene manyete technical courses these are technical skills that gives you a daily know-how yakira litu ko chikosi echiko chikobwati ntobwate kosi ya hairdressing ekosi ya hairdressing abanchi baito igo bakomina bya sana nandi bagotumika kibesa kinge sana saluni einere kosto kwegeria abana bali abali baito they teach very well kosi ya saluni nande kosi ye ko iremetinye meke just only 6 months ntobwate kosi ende ya beauty therapy nenjera yo wechabeli aseke Gusii that's what we call beauty therapy ne kosi inero ne gogo soma asemetinyista ngo chitoriko chieraso bwagali pia mono sana tararuga wase technical courses ndege tengera na se ole director ne chikosi kero kende abange bachi chaiti omaita abange banalire nga white collar jobs ko begete taibe ndo jene sutio ngalite kabisa iga omaya gotebyo monto nga technical courses nenyale ko bego ko beka ase ekerenga kelioga neti asobuguma bwao nkoirere chinkaki na kikero kendo ranyara ko bagokoerera umuhimu wa technical courses echi asobuguma bwakera lituko omaite murariga mono tukurigereria nkere kikeria okora kira kumugati kira kwege ndobe kemono kero kuri no economy ya Kenya ne sarikatake
abantu abangingorera bari gasinchi na ende bono na kitwa twarigereri ngeri na nkiri ky'umwana arakore gasi omunyene bono gasinchi kayo omuntu agokikonyora. Of course na nchiko ngotoka chire lakini na bono chabire sikasi nkiri kiri umwana arakore iga ero munyene erike na yekora bono tukarenga na chikosi cha technical ne chikosi tora chaki elinde chikonyo umwana kiro umwana asoire gosome kosi ya technical kira akorire iga already ero nyorire gasi egasi nero kwirika ero munyene okumanyana cyakwe manage senge ntibono kichikosi ngira tokale go chisomi ntori go kwa na mwana skills chuka una abantu bagokora intungo make story twahiro mwana knowledge twa mwana skill senge njobono komenya ubugimo bwo twale both you can't survive gero mwana bwate skill yo kata bwate knowledge go sabwate knowledge yo kata bwate skill mwana utayochoba complete na yeko kera bono chikosi kune chino ano mwana ulio nyorire grade yeki yagyo kwa university of plane abo tukweni college in fact as we speak ndukwata abana ali bakora ya dressing abana bali ki university kigeta usia umwana umete university tinga secondary ndio bwate marathon kurusa moja mpaka saa 12 eze college ose university umwana agosoa for 2 hours okore class kwanya itukulinde tabwate class ali isikurusa bono abana itwaje tukababeka asoe college ali bono mwana bagochegeri buno nyana kya kumina lidiale free okonyora kwenye kumina bana ba mwabe school ali ose kwanyoro so ile town ali street ali abantu ba class street ali bagonya kumina those are the people we have trained bagendere bono we want to remove that element mwana ali school college ozale university no mwe buli gwagere simi una ntomere gento keke ya bana bikaba responsible amanyana kibakwe bakwirenda abanyene nageko gera tukweni kare chikosi cha technical omwana onde bwensi nabaho kole kosi yabana uri otachite school nebana uri ochete school nebana uri ochete akora form 4 nebana uri university nebana no mugako mugotuna akora chikosi na nje bano ndo chenga ni chengeri kingo to tabere initeke ndiere nikagete ni chenda abo mutangani azini tekire next ya oise kwenda somo chi obosongo ne chitauni chinde chi college ne chinyinge echi chiroro chikogenda kwa bachikwena na amasomo na bintu binde wono ngige kogera omuntu arachire ali bosongo atebe Kisii Impact Institute enero college naki yani mbiri you are unique nchera kimureta bauti anene ne college chinde in our institution tole unique yes and actually we are the best chisababu chiko garo moigoli we choose kusoma wanafunzi we choose ya college yaito number 1 iko tobwate abalimu babwato bomanyi boisaine n'abalimu abatobwate obumanyi boisaine igo babwate obumanyi bole igoro mono bakwempa abana bali bagocha gusoma chikosi mbali egento kende ya kabere college yaito igemanyire both in our country and outside the country because ntobwate examination bodies international you know na inde egento kende ya gatatu ntobwate enough resources etobwate resources chisaine mwanafunzi tari go struggle no ene workshop ya beauty say workshop ya hairdressing igwere well equipped ne bintu biyonsi be ya hairdressing mwanafunzi yagotumeka eno nyene workshop ya electronics say workshop ya electrical wiring tari bintu byogo patisa workshop gebangre into the modern nande ere ikeranete eno nyono mwanafunzi yani no nyene chikosi chobora ali buneche mangana eno mobwatega you know this is mass communication yes igo tobwate the Kisii studio na intunto bwate studio to galia college the resources omwanafunzi na bago jata benyewe iga there is my future ekyo mwali pigia kane we have a very conducive environment. Twin Towers in a building as a Kisii University. Una ya chetu we took over the building. Bono gali yogindiyo. Asali is very conducive kabisa accurate omwanafunzi yagarake agasoma. It's actually the best. Pia mono kegima omwanchwa omulirebe seni Ndizi television nigo tubwate abageni baitoli tukolera to kwanega igoro Chisemi togotebanga nero esiro anene yobogima bwa manyabantu bwa kirali tukotombo bwate Patrick Nyabayo yore omo director na boigo Josephat Sanduku oyore omo PRO timanyeti ngoko bolinde PRO ekosi osengonye ofa molene gati chikosi chinyinge sana nowadays chire very marketable as institution eyo yago indi institution yanya to kabeko chaka nande miakerenge yanya ko bekwira
Kisii Impact Tanga ninte tokwana ne college approved they are accredited with the local and the international examining bodies and then tuanche ile kwa na masomo Ministry of Education na inde college yeye no mwaka gatatu ile in service kurutuchaka mo ino mwaka gatatu gochiko kwa rabona. So we have a lot of students who enroll and then to get word meet even for January. Yes. That's good. Ndiamano sana igone institution kerokende ya chakire. Ndo kwa about international examination bodies chikuna kwa chikona na ndobwate ko regichenek, ndobwate kasnep ne chinde timanya teka tie chikosi chiria kerokende chikobe examined na kasnep nchire chichi. Chikosi chikobe examined na kasnep ne chikosi cha accounting. Accounting courses, those are examining bodies, Chaka Snap. Alafu chikos chia business, business courses, secretarial, china chikos chia nek. Alafu technical courses, china chikos tobuata these international examination bodies, una JB, alafu also tobuata examination body korokunita. Nita. Yeah, you know, these are the examination bodies tobuata. Alafu examination body ya makweva, I want to remind you, tobuata internal exams. Yes. Yeah, those are the examination bodies to in our organization. Pia mono kigima inyora boigona na bogo tomari boliria gogo chaga gase studio onye ko bwate umwana ngukwanera tole kerokende na kibako nyara kwa koira intake kolende na bogo tomari boliria gwetera ase namba yesimi eye gweta ase TV ya screen yago na boigona bogo tobwate gwetera ase mitandao social media Facebook gogo tobwate nga Ndizi TV News Digital na boigo YouTube Ndizi TV News. Mbia mono sana director abantu ngobo hancha bale koba associated lazima mayitora akoranga ene product ya rayaya njombo linga na bango atenge school ya na sometera up the primary neye njine product neye une institution is so far for the time abire as a market mwanyana kwa mo ko graduate ose mwa graduate ri abana ora atebenga nyarebe oise kogendaga ari KTRH oenda se sector gete iga ya ICT na bako nyaro mwana ito mobile such kind of reference anene chi product chanyale kwa chikorwa Kisii Impact. There are many of them. Many of them. Well, kwanza ni chaka bao ne course ya journalism. Yes. We have a number of students bao kora chiga siasa local media stations. Chaito gai both the TV and radio. Ntuwa tabana as we speak. Wa kora te course ya catering. Catering ino amagano kuruka. Abana funzi ya hospitality. Abana funzi ya abaito no abale chi hotel chaito gusia. Abana mbali na Nairobi and a number of hotels here in Kenya. Iwo abana funzi tuwa produce inte yatakwana kelina kere intune institution mwanafunzi la kolera ko soma induri uchitwa mutiga igo the first thing to tema kora no konyorana kinga yako berera naenda banafunzi yake kere ne muraliki go ya sumwa banafunzi no kuliki no ane internships kinga iba kwenda gosekero mwana agwenda kwa internship osinyo ngeko kera ko okonyora una institution to tema kulikia o create labo unabona Ndizi TV ya to create uhusiano mzuri abanafunzi baito bawochi gukora matemu a journalism bikatubareta oje kuba interview na barabwa bose baje ku interview ngobo ngotema tole sana mune institution ni gukora connections bagoteba nowadays connection is everything the connection to arosi ringia gochi different sectors kera abanafunzi baito bagukora chikazi no ane school no ane high school abanafunzi baito ngo batuma babaje kwa secretary so we are doing a great job in town ngotema tole connect abanafunzi aba yes nchego cha asole Josephat kerokende nto arole chini station chinyinge chiesetri na ndokoranga ekirego ikenga kia matemu kwanyoranga any station itepu ati center yabo kwanyoranga abana baguchi baba affected for example osomerege ga Ndizi TV bono lika akora matemu Ndizi TV otebenga tigatokwero chi ali mate nyako eno guchi okora matemu aino ine ebune any station obate examination center ya ine nyene intagete okwena ningambia mana so kubodi swali botale ko kwanera twale at the end of the day. As the Kisii Impact Institution, we as the administration to assure abaibuli na banafunzi baito nganto gwate asa banafunzi bali baetira sama bokaito so baetira school wali credit for that na inde omanyete moralia again tonkere ekemo oyo mintate bagaiga nga
about accreditation and about what you have asked me. Yes. These are the two important things. People should be able to build trust. Yani, ba build trust. Yes, mone ake, ekena kikere. Igori chibu na in the reference is our students. Thank you very much. Yekorunga Kist aso bwenge onye tubu atinga kina watanga Kist College ye kutoka alia Twins Tower anene oende ground floor se first floor gali no konyora anene chiwa bisi chiabo chire otire 8th floor na gali no konyora ebilasi bire na anene bakwenda na amasomo ao tukwana rigoro ya number of students maito mubiro na bago chagali urarigiriri class yeke na kikiaba iga kikiatwara bana babere bona batatu iga tigandigirie very well established. How do you get in touch na Bible na kwenda kinga banyane kwa bakoleta abana babororo? Ase namba ya wanafunzi it is normal mwenye kwa ndi stage mute muliko ligali ya tonye irake na yora agende bwa yes but you can take na no mali to ja tu bana ki angena na ya onereri no goika angena no goika sogochia buna Kiss team or Kiss Impact we have a good number of students into a chat wasanga no morayo lenga last time ina as we speak into akoya bana matem abanafunzi into akoya matem wane kya era November into akoya abanafunzi nita actually ya the other week nende abanafunzi mbara bakora international exams bakora ku JP bakora baba journalism the other week iko as the enrollment abanafunzi we as we speak now abali bakora matem onega the number is almost 200 na enda abanafunzi mbara bono as we speak baba enroll for January the intake is ongoing abanafunzi baenda ta enroll enda bono iganto bata good number ba enroll for January intake yes biamono sana creo que ende antike tengiche tunko boliri bolia Kist bono currently to kwana regere bwate branch town ya itobosongo gaiga eminiti onye omonto gakarese itokorunya ribali masabaro goro masimba gali ategete gocha as institution yeye timanye tigose igakonganya gochoro gose nanyore service ya Kist gali ya asoro gongorwa nyale to komenya chinse mochiri. I want to answer that question. Tegete go ira ndi swali liga Kist omwanafunzi na runo remo yare na runo nyera mate we have a way of accommodating mwana oyo as an institution to bwata chi hostel chinyomba chiri chubararo chi accommodate abana babo korake bakorware so that's why to establish the main you know that's the main yes you got to establish it in a way to gatavanga instead yo nya kutwara chinsagi tika to establish the main first you know akartwa establish omwanafunzi kusema ibuli onde bwansi yowocha na bapolitika kendo kero monata bagaga ke about kwatobori about enrollment yes for anybody on the bwenzi mwibuli on the bwenzi yakoganda ndonzo na ya kero ko iro mwana school no take gokoleru your own we call induction in Kayo. Yes. That induction we do otari to kwa workshop chaito waso amalia journalism studio twako igoro murango tukoso aime okoligele korusiko bono na bo kwale to mwana beauty therapy so kwale to mwana ya dressing go gutamani ngankira kini bona atakorera journalism because kwale studio to bona korera nere what I want to answer ngelinga ki into a synthetically safe students kuralo like bono iga we have encountered more than 5 counties. Yes. Kokwane rabana ba form fund, that is the section into to soil essentially wanga kana bantu bali to bakwane. We have encountered the Narco County. We have covered that county. Migori County we have covered. Homa Bay County we have done so. One chi county je kartu atarechion siko tuare ko korageza uliaki. Ntobwate abanafunzi bali bagocha na kotoko ba accommodate na kotoko ba accommodate. Pia mono sanarega korokunga amneli koru Kisii nimemaliza class 8 kana join na nonyara kwa kwa device eco sindanya kwa ingoira neli. Ase kosi umuntu akorere 8 iwono to ku advice aso technical yes echina chi twakwanira chikwanjira undi bwansi aso na ende egento kende naga ninkwanira chikosi cha technical injibwate biwango in fact ekiwange kitokwanira bono ekina artisan wona ke wa accommodate muntu ndi bwansi no nyoyo tikete 8 no ano yotakete school no ano yokwata form 4 lakini bono chi level chinde nchiro cha certificate na diploma chiro chikogania umuntu osoete agaika umeto na bono plan B umuntu aise ko kanikonya korana neck wikara tu ale aike form 4 ende wikatu ale grade ya D plane
gose atwale C minus nende chikosi bune chabono cha building and construction na bago kwenye kora masonry ebono na artisan level iliye ku kanyu muntu ndi bwensi asoye akole lakini bono umwanafunzi yori okwalite school akaika form 4 umwanafunzi akandi bono gosomera mangana a fashion design uyibona botoko mubeka akole certificate gose diploma and have examined na NEC waroli lakini isa kwa mwana ta manage tiko weka form 4 osaka tikire itibuno ujwale uyibona tuko mu advice na bawo chasoe chakire artisan bono ngwala oere no anu liota quality form 4 osino utikite standard 8 chikosi nchirororo bana Josephat chiria kenga abantu pobunga bororwa manyabantu bagotenga echini chia feminine yani chikosi echini chia basubati chikosi echini chia basacha timanyi tugose ekara kugendera na admission konyara muri challenge bune echinande what's the role hii institution ilikwene kianga yanyale kwa bage kwena na guidance and counseling uchia se omwana oyo otakete kuimokie kosi gete labda ya catering kwa na direct ya catering ekara bange bagoteba tokorangana ine gasi abasibati gose na bakwenda baswaliko ine nse mokibune institution mokwira kweneke manyara moko wa advice cya abana bunabo biya munasiri swali likwa boli nandira montage tukolira ndi asomara lyo totegarira tino to ligarira tina we as kist ntobu atege ntoye ku the mentorship program every Friday na inde ekero moiboli go sumwa na funsi yako chenda reception ngo twara tole the 5-10 minutes talk to mu advice umanyete nkwara bona buno omwana funsi buno yoko likere message mbora agata ketabe guide ekosi ara kolera best ekero mwana funsi yako chagalia ntobu atikosi yabasubati na ntobu atikosi yabasati chikosi tobu ategali ne chikosi chigo kwempower nande chigo kwa your daily need was your daily target because bune ya saruni abantu abange bare gotebana ke negosia basbati lakini I want to tell you bono ega my daughter ekara kominwa umuntu okumamina ningo nomusaje okumamina you see inki yako nanda basbati abaiga nonye na abali bamino gaiga na bugaiga go and ask them abantu bako barosyo bochabeli boli byara iga byaga bako bamesibiya na basaje abange ngo bolinde sara chomo nyene kana kwenda kinyonzi akanomba ndeke nyonzi I'm being shaped wango ingero no musbati nero kuna biyaga you know odos on bekregoti anabia yes yani inkie ko because barbering skills ejira beauty therapy aya okero gomono egento buna blumbing abantu abange baragota banga blumbing ne abasaja but now look at the things bintu buna bigandre te bono iga abaswati abange bana bakora pipe fittings in plumbing igo egento keroro into bune institution ngo take to the time kweni kale chi abana aba the right courses to do ngororo mwana karane ke class 6 you yourself kero kwa ne class 6 kwa ko tabane pilot kwa ko jatoba that is the truth lakini kero wa college school evindenga ka for ko tabanda ke ko bomora you change the profession because of the bono kwa manyine ko make the right decision njo manyine kero na lenge school in class 6 I was saying intagete ko jakoba omanya guitar you know lakini when I finished my school kana go join in university I said no I want to be an administrator I want to be a leader ntakete go monto technology you see bono ebinte binabito what advice ngaki through mentorship program you nande ntuligota ibana ba place ya baiboli ntuligota bya abana bagokya baiboli ngana igwerere tata ko mama nteto ko kole kosi ya plumbing obwate ke ukya addressing igo kolege ntukelia okunyara nando ugate passion nande gento kelina ya bakerogo gekora you do it with a lot of passion ya mono kegima Korwa kiste eye gotoka ime muchi obasongo atoteka gotogote batoma ango ujumbe yago boli na boigo a comment yago nye bwatoke kuchiaria ase emitandao ya social media Facebook Ndizi TV News Digital na boigo YouTube Ndizi TV News ngokwana natorigoro ya intake achikosi njiro rokonyara chibwate different intake timanye tibono tegeto orakwana intake indie koba nande kere koba yechikosi chonsi gose specific courses na intake kubwate kana matuko nyuma ndara kwa intake na ni komende gento asoyende ko yo minta kwa ni twanyo rumu chando ikwaboria konyo rumu ibo na bagoje school aria
a set mindset ya yena ante to mwana na akore kosi gete asikio kumuboli na kosi yo maite na ronyu wetu mwana akola konyorega usabande baba tena haye bono imbwate connection una ukora gusoma asingu chikumo place a connection at the end of the day na mwana ukora gusoma nyore connection ili aputuki bono one thing uno yomita kwaneire abantu mbabwate scarcity ya knowledge yes na even the Bible ngokwanire na ki my people are perishing because of lack of knowledge and people they are limited awajaelewa chikosi kitubwate nki chokonyo mwana nkosi kiro mwana akore nki abwente ko na kyokonyora abantu ba limited to specific courses usikonyora bayibuli abange nabo ba limited bamate na inche mwana ntegeta somero bwalimu I want my daughter or my son abo mwalimu ono ochikumotera kumujenzi ya buno bwalimu is another thing nendo mwana utabwate passion ya bwalimu yo bwalimu tata dikotegera kwanyoro mwana bono mimi nafunza konyoro mwana ale at 40 university okumuboli na inkeko gero kole kosi mama tebete oso kwanyoro mwana oyo monyene ana idea in fact is not even aware imagine mwana akora information technology kwa muboli what is information technology take understand ose mwana akora human resource kwa what is a human resource what is a resource mwana utamandi mwana akora kama temo mwana oyo kwa mekonyora bono umuchando nuri ikasumetu acho kole kosi na gitete kweni kare chya bali batutekerete mambi yabono iga tiga gusukuma mwana akole gendata atari konyara CPC ya chire ufilter umwana ama akole gentu ya konyara umete gendeke ne ko gano ane tisata countries chira ahead of us igeri chikuliri umwana karomoke chapima chamugeji wara asumwana oyo genda gwende gukora from there bono bamanya ko kumusukumire gentu kyabwente bono ntutoko mwana binde binge at the end of the day egento bono igano egento munda somerete genta akora nekinga egento kereta ba somere to buraria hotel yoro kusagwa abantu somere to hotel nore ga igutangaza bono we are mixed up yes that is why as a country we are losing our focus na kitutagena ki tigato torokereria abantu baito bia elinde as a country for our economy to grow we have to impart this knowledge elinde abantu understand and that is why Kisii impact is there kolete change as muchoito ogusi hata day ingwa romo gavano itawata nate to filter abantu ko yes asiki n'abantu barobisi barasoma yani ibaro to because of our connection those are the things to eliminate to abantu baite knowledge ganeri mwana ga gosobisi ga nonyo kugudumia kwanyoro mwana asomete secretario lakini okoenda abegete stone face kwa kumina ki warenge bono umwana oyo kera soete school akegerigwa umete problem ne rinde na dokwana na ki abantu abange ibakwanda bapik nabona no bwato mwana usino bwato muiri otegete ko mo connect ya swegazi mwana oyo tutanda school asomere genteke ono kwale to mwana oyo ne robegete reception tamait what is customer care tamait what is the services required in the office ono montara kasi secretary ora wakumina ki ngurwa na twarenga ina kitoka ya bana tigabache baso school basome bae go to services and that is why Kisii impact is there we are there to give those services now our intakes into what the January intake into what May intake and into what the September intake so these intakes because it to akwaneire into what professional courses is scholar jobs ikigero mwana asomire agocho connect was always o chikosi chuna bono cha business chikosi cha journalism ICT and all those courses jojo mwana wekaso 8 January use itaso May or September una bono to kwanira iga intake ya January nera now na bono chikosi chinde nchiro bichitwa kwana cha technical wose to youth empowerment programs chikosi chibone chitwa kwana ya dressing plumbing electrical electronics and all those courses intake ya beko ba monthly umwana isako so January isako so February we admit na short courses ngiro to chukwanira short course una bono cha computer ngo chikiro chukwanira chikosi chose cha technical short courses intake igelemante anytime umwana awoche school na kutuko admit egendo joka to koligena na ki umwana obaira admitted now everything stand ya koera because bono amatemu munabona anita igari April ndubwate August
na November or December. Bono mwanafunzi kaya soire tutebo soire March. Oyo bono tukomupima matemu kya gwenta gukora. We count 6 months. 6 months chikoera twamotina bokora bona matemu August or December. So what I'm trying to say ni kwamba the intakes are monthly for the technical and the short courses. And it is a long-term courses. Chirochio it is January, May na September. Pia mono kegima umanyete Josephat ngokwana na tole professional courses twakwanire na technical courses echinjiro lakini uise koligale basic computer knowledge bono yabire basic igera applied both in professionals and technical. Timanyete ababa technical na barabongonya bara advantage in institution. How do you give back na abantu bona? Pia mono moreso kubodi swali elio. We as Kisii Impact no Kisii Impact wakora addressing we custom computer. We have to give you that service because computer bono igana erokerege na inde bono igan kolenginga montotayo oranyare ko egendereri atabwate the computer skills because the computer skills bono igana chikerege for example no nyina yo moralia karo ko banga manganao igago kobera raisi because you have the computer knowledge kana mangana mass communication media alwa somerete the ICT sector iga koraisi chega sia koraki ya baraisi igolende this knowledge of computer ne ronte que teko tabanga in 2 years the keys to mwanafunzi ndio wenzo kujeni kozi ende onzi nyorali on top of that ndio teko kwana rabona because no wacha I want to talk about the short courses to bwate guys short courses to bwate in Kisii Impact number 1 is computer studies computer studies ne course ye koira chiwiki 8 weeks gosebe tenyerenga tenyebere omwanafunzi okodra computer na bono iga as the administration ntorwete a scholarship omata bana mbakoleta matemfu mbakoleta abande ngokora balere abande ngokora bali mambia bomoe abana buna balia nga kitogo kora to bakonye banyara ko bakoyomba wa this bible bakonye wa this empowerment ya mapema bakanyeta mate they can come and do this computer course this computer course is scholarship echo manango chikwanira alega akara those scholarships echiro ko empower abana bali nibaga bakonya ko taratara galisko they can come to Kisii na no matter to bwata extra activities in our college and these extras na chiko empower we na parents is not valuable when we encourage them in our college chikole takite dogo de muraringa ki abaiboli muiboli ontegarete kusoma wanafunzi ontegarete galisko inche skuru yaito soma computer na ndoyende pia mana sana Josephat no tolika studio na kista yere imeya omochi obosongo to kwa negore chikos inchop monene na batenga ma living testimony kurugari ase institution area igobono nindoche obuyabwa skuru eri konyara koba omochi obosongo edra koba ugotuma ujumbe yagwetera enambe ya SMS era sisimi ase TV yago nabo gwetera ase mitandao social media zigetogende asomutimuka kekera tokwira nango kwana tole igoro ya short courses ye chungurigire tole igoro ye grade ngwa kwanera igoro ya extra kokakila yende yinare yo igoro ye chigosole na bintu binde nga how do you mentor abantu bunaba away from classes na kina barabwa konyara koba na chandigendra ko bago tobwate ngwere na tole magega yo mutimoko moke asante sana Ndizi TV Ubwansu Gusii Kiremambia Yamatuko yiwiki Gochakire Jumatatu Goika Ijuma Chinsa 12 cha mambia Goika chinsa isato Imeya Ndizi TV Una botambe to gochakeri ritkuliao ase Obwansu tumede na manga koraganire kuritkulie goro nobotko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensake umete sara no mete ensake
Ensakia umete na mugasogete umete maambia ewa no mada tena ki tiganda sobje gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamin D ne bwate ona intwe manjo muri ari ntura gotiga maiga imana ntuno to ko vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuriao asenjire ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru y'amangana siasa aliyatekire obuchenu Chisemi Richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karo wekiwe sherabneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritu asejereyo umerana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina gotonyora uchumbe yao asenjira yobotirano boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogo torora korwa sinsemo chama chengumbwana nsesumole tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV. Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. College ya Tenacious Harbor niyo igorete imirango yaye gucia se bari batagite kwegera ububweni bw'ugutumika imetegeke Gusii aburukigwa bari babwate alama ye D nabo bagosomera imirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT. Ase bari babwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomia bari chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Oyuko manyamange kubwatikana n'obukoreri bwabo batarire imuyumu chukisi asamagacho a Twin Towers rirongoli ya kabire gusoba Kirisime ase namba enotibere isate noti sano na ibere nabwo kubarikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousharbalcollege.co.ke. Facebook ni gukubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO. Ebundi engia ni yekorekana ritukolitangani agoika semerimo yao ne mashini iliya kutumia gosobosera bwemerimo yao nigo bokororekana magega yo gutumia kimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo mu Kisii nigo bakonya kimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine,
chibetiri, chimashini chogosonera chianga, welding machines, chigrinder, chipower saw, woodworking machines, chichef cutter, chitinga, air compressors, submersive pumps, water pumps, generator, solar panel, engines, electronic hood and plane. Nechinde chinyinge batarire aseduka yabo iri asebara ya Kisii Kisumu Highway imeyumu chukisi asamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 naboigo mbabwate duka yende angenebingia Family Bank imeyumu chukisi vakeresimi ase namba enoti isanu na ibere noti isanu na isanu na iseto ibere marakane gose enoti isanu na kianda isanu nemo inye isanu na isanu na isanu na iseto isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Biamono kigimana inde magayo kurwa ase omotimoko omokenyora morobirio no gwensakia emambia yabono ase togukonera igoro ye Chisemi ngatwatika ko batogo chaka togota twatebanga Chisemi na cho ekebunguo kia obugima anene ekegori kia bono iga ekegori kia basae ekegori kia bantu abanene umayete director mange bakiba ko ngane Chisemi ne kebungu batebanga kero kende kere kebungu kia very specific generation ya bantu abakera bantu banene kero kenda ko ngababunge irusi kona gya kora Josephat ngoboringa kero kende as institution ye no mubwate age limit gya kwira na boranyoro mugaka geturi garia utagete koira na nere akorige skill geteri ya basic ya nyale ko bagwe konyera soguma bwa bwakira lituko nanjere goso aria se skuru ya itonto bwate age limit yes ando maita masomo tabwate maile amasomo gakoera karo wakule that's when education goes running stops running yako ereka wakule so in our college ntobwate the age limit to limit like bono oise go chagalia college onyora origelia banafunzi baita ba okora building and construction you will just laugh at yourself ora se ko kumenga ke yabagaka bamaene gana bo banje tamangana ya masomo because bono bunalia ina buna na tabire ko ya building and construction ina mangana yo bwaga ya mangana yo bwaga igo ga ntobwate age limit nana vera toka ndete kweni kalechi abasayembale gali ebinyoro maybe bakonda mchengo kero bachire mchengo bara baerelia baere for 5 years na baro chimuna litobole liko ba position lakini abaromba igwete ngango na nje nawe bundi ne liga contract chia na nje na bero muntu wa madhabu amagoka matuka mange so na bago chalia mente skill kero ba mente skill they can be able to advance themselves ba kole kwere bakora matem banyole certificate na chet keli na kige kwa lao biamono sana nariga igwa uri kubogoteba ngakoro kwa Damaris obare agoteba gari miaka 42 nande nabo abwate ukugania kwogoso ase school director tegete na ndikero kenda Damaris tajagitia muna intwe Kisii impacting a yere elinde tunyara ko batokobeka tunyara ko winyorania anene aseberete memucho usongo Kisii impact nyumandara yikwana mente kitinkieba about the key ando mara bakobori wono jina jete school kifungu kyana wono gyasirete yo emirango yangire koyo imbwate kifungu mente kifungu ko nywa some ire ko sigete inere kifungu lakini wono watemire ko mirango tekali koyo ka what is happening the problem when is about many people wameenda wametafuta wrong key yangire kuigole mirango wono okonyora banafunzi ba kore school bale half packed mine does not understand eni koigweta kabisa otaranyora obumanyi boli boisaine igo egente kenene iswali ndiro kwa ni kumburia litoko chakira inkeko gere college yere Kisii umaete kile tokora analysis most of the colleges nchira ikira kiwango chiko prepare abanafunzi kwa soy market that's the challenge we have
okonye school umwalimu akosoe osomi for the sake of teaching. Kwanye mwanafunzi opore kusoma lakini mwanafunzi otaraba prepared buya osoe market. Ono ana wanafunzi oraleta mwanafunzi okoldo boralia na boko muleta bono nende mwangi anende kumutrain kwa kuliona mwana one skuru achieta usikikare okora iko bono as Kisii impact ngote matole kulikiriria ibintu ebyo elinde twa make sure na ki umwanafunzi oyo ka kolera gusoma ngo twala the required skills kira mwenebo also I market kiro mwana what the required skills and knowledge we know about what the right key yoko igole mirango ndiye mono sana director bono tigangira liliboli kwa boli yes Kisii impact itokotoko mu chobosongo Kisii bosonga alia ase stage ya karubi ya Kisumu stage general ya sana ya kachire Kisumu wise side ya mate no Twin Towers yakotoka naende gose Kiro Liquid Bank is a common now landmark in Kisii town igotole side ya mate igotole side ya mate building ichira ibere side ye ndobwate Elim Center side ya Kurugoro ndobwate Twin Towers bono into tole Twin Towers egorofe ntanga ni una waso igano choice chetu chire bia mono sana Damaris karibu sana ime ya Kisii impact ngatwatikira kwa batogota no tole gali Twin Tower naliga igagotanga to Kisii impact direct. Do you have music lessons yakoronga Samson Arita ku Nyamira County? Music lessons ebibona nebintu biri extra twataba togokora. Yes. Ntobwate keyboard yali abana bakwegera kunya kubugime sike but as a course lakini asama ngana aliyo train umwana nyore those skills ate aba ntwate abanga we empower this iko mwanafunzi kuno yekera go chakole course ndio course yitobwate we have 70 courses in our college iko course jaita kwa technical and short courses ya kwa professional courses kara atwalenge interest ya igera as music added advantage na is an added advantage because na bakwenda lenya kuegeligwa anya komanya kyako bugege ntokeli na bakwenda nekanza yabo babugeli bia mono sana bano tutege tukwanere igoro ya professional courses director tukwanere kirokende grade kiere minimum o mwanafunzi yaganeri lindo nyara kwa baga join na kirokenda bato kwana kati courses ichi as a professional courses ito chibagete mara gatatu ndobwate level ya ICP kwatsan yes level inde kubwate certificate na diploma bono maybe injakere level ya isake level ya isevono atsan courses inchiro una bono general agriculture na mwana ushakira atsan usomero bolimi mete no anyenjira tokolema umo director ne agonte benga unyara ko buko bekalio gikabisa iga ni manye tro mwalimu ngora asomya le class mbaro bali twanye to isaransa ali maye gomate tukire to na kyo mwalimu agukwana bono mete abuna bono buna general agriculture no abantu mabwenda gosomiwa enjira yo kolema tata yo gosimeke bituma baka wasimekire byo gocha kokona gurajira chingombe ni byo gocha gosamba uyiko mwana asoe aigeli kuna kiboli boko ogonto bwate kosi ya general agriculture ibone rongo chakira tole grade ya ICP D- mwana kabate D- aba chakira tsani aso certificate and diploma and degree ko chigoro nende kosi endo mwana ko chakira atsani asichachi cha professional secretary na mwana ubate D- aba so achakire kosi ya atsani aso certificate and diploma agende igoro ende kosi endo mwana ra chakira atsani wono mwana ubate D- ne kosi ya supply chain na sales and marketing ejine chikosi umwana kweliku na ki akora procurement in fact kosi ya sales and marketing purchase inetwanga supply chain and procurement ejine chikosi umwana ochakira na bawo chakira tsani grade bono grade gatsan ne D- ende chikosi njiro bono umwana kabwate D+ o D+ ara chakire echibono agoso level ya certificate bono certificate ya umwana bono akani okora bono business management ama yo bonchoreri bono to ko bonchoreria ali buna kyako nyara ko manage biashara byaye ne kiriya kabwate na kyako nyara okerenda baka
amente nenda grow igo na ba ko course ya business management ibo na ero wika ga ko so diploma mini certificate wika to ale diploma was D plus and what human resource management and what ICT information and communication technology course into what ya supply chain pia nanye kwanera and what course ya ndabo journalism inere course nende to cover umwana what diploma in fact bono journalism nende to what level ya atfa ne banene kwenye kwanera ego bono as a requirement for certificate such course china kwaneire ne diploma say D plus for diploma umwana wikatwale C minus uchigoro umwana bwate C minus uchigoro na bako soma course chons twa kwaneire nende na bako so agendere course yende murali naga nende komenta bono twaligereri bune college tukanyora ni bwate upungufu na ya Kisii ne course ya survey yes ne course to introduce nende twanyora wanafunzi batayibake survey nende bono ya bere computerized yes as survey bono wanafunzi ngo sobi wale ndo group geographical information system na kyo gutumia computer ora mapping yo bolimo igo ibintu bibono twangere ko bisomya kiro mwana ko so agaria ngwigeri wale ibintu byo nende bono course chinde ndo bwate cha accounts bono mo utakora CPA umwana uri utabwati grade kiriya C plus kuchigoro tabago chachakere ETD ETD bono nero mwana wo chakera omanya goswa CPA kwenye tali qualified iko chikosi yene chinde chosi P intake ya bono negenda bono iga January tutara kuona igoro ya school fees yoma etabange bako nga Kisii impact yoma etelita Kisii impact igona bebwate influence gete uja Gusii. I don't know how you consider them kanyero ka Kisii impact igo nige bugorete orogongo rwa Gusii kero kenda abange mbataka ko baba komanya amangane school fees na kimole lakini tutara kuonere yo nagania tonyara ko batogo kuonera anene igoro ye chikosi echiche technical chikosi cha technical amane chikosi kero kende nayo mwanjo muri kurwalisi ko cyanya ko bachigokonya abantu abangage kogera abageni baitu batikero ko bagokwana nga nchibwati age limit obe naye bundi omasonali okorete miremende yonsi osokonya ko bagokwegera korwa ase bali banyale ko babago kwegeria bono naye no tagitotwara masomo ago bene obe independent omanya tesiko gaiga mangana empowerment mbaro bakoliye contract yo kwagacha ayiko imuki ubuno monto bwoko boko na anda amane ko bwate skills kiagera amanya tenga tora agenda no class ili ndo nyara ko bakora ki ngana kyura nyara ko bakotabye muntu bunoi bia mono moraria ntege to gotebia omo ancho matega lio tuligerere tinga chikosi cha technical yes course mune ya plumbing ne course ekunyara gokonya omworokia kwegendelea so mabwaye wona gankora ngi monto tayo kwagaje nyombo tatagete drainage system era so wase nyombe yae plumbing na inde ekosie iga ngokonyere na nebwate market because as a week analysis to according for example in Kisii County as a week building and construction in Kisii County per week it is 60%. Yani wagachi abagendere aso wagachi bole ekosie rentage ne plumbing electrical installation was amangana wiring yes nere there aya ekosi ende inte to kwanira bono nero ya technical is wiring was electrical installation igongo ni kale cha bible na abana bali skali banyale ko bago che school batige amangana aliyo konya goteba nganje ni maita ko system na bekire karabu yokire kwaji kwanyora akrestime ya chire kwanyora na korogo ko connect e pasi nyumba ya alipokere it's because yogo tamanya yogo tatwale skill isaine I wear yo kore biasale biestima in terms of connection and that wiring and the rest tungo train tole na hande chikusi chete ke konate eba igo chiku ire metinista yoka montonyol kumenya wiring nyumanyire brambi nyumanyire aya ekosinte ke tukwanira mono na ine kosi ya addressing ekosi ya addressing kaki abaiboli abana bali bantegerete bali sky nabera atoke ngakiende maybe kwegeta form 3 okanyorange mejanda yatokere gosesa itani bana bagate abasoire gati kwanyorere nga masoma atenenere gabu temine tinga abuno omwali bwobugima igongo kweni kale chinganchu kakyo bwate kosie ya addressing ni ugo go se beauty therapy because after every 2 weeks analysis to akolire and I like doing analysis. When you talk about analysis, per week we can call analysis together. In 2 weeks' time, usvati on the wensi okomina. Yes. Oyo bwate chibesa, igago chenche to kin 7 days.
oyo okonyora kore moderate ga kuchange in 2 weeks Yes. oyo okonyora korogo kongu na ko elimpa kachi wiki sato warode buna kogenda aki abana baise ko kore kosi yeye bayigure biasara byaba liboka abanyene naho bakogendera through this course ya dressing and therapy agaro kogenda town ngali ko konyora basubati bayisaranste ebikoldo mali baikaranste bakorosi kumani kiwa na bedikiwa you know bakorosi kubuya musubati yago sibi guri ngere lyasira ebinde we train because ro Jones part na bana mbali to kokora halika kabisa agosugu kabisa lingere lyasira pi lakini kara golire omaye wakara kire bibere byatano bono kubika gi bono igo yani ne kosi ere hot cake ne kosi ere hot cake na inde gonko ni kale chiaba saenga kinche kosi ende to konyeta banera to introduce to what the fashion and design ntobuate abana bali bategete komanya igoro y'obusoni bategete komanya igoro y'obusoni building and dressmaking we want to empower them nga ntobuate fashion and design emetinyista nero wakorire pia mona swali bagena tokoba gutubwatia nari gaiga ogoro kwa Eric Baraza agotebangano are imeya umurobiri na kwenekia buna anene umurobiri uyu onyale koba bwobosemia Eunice Mogoi Dennis Matundra Nyang'au Darius Nyang'au Teresa Kemunto Joan Dikrak abonse bagotebanga anene nigo bagena tokoba kwegokia imeya umurobiri nari gaiga onyale koba gutuma SMS agoteba akorwa senior citizen Korwa Ayaya Center. If someone amefanya grade 3 2 mnaweza muadmit for grade 1 na certificate. Wono magane grading wono nita level yibono ya grade 3 na level ntangani mwana guchakira konyo kole grade 2 ama grade 1 amini grade 3 na bagocha aswe grade 2 ona bagocha ne result ilia koreta matem na kutoku muadmit grade 2 konyo kolete grade 2 na kutoku muadmit grade 1 akole akule ekosi yale tete tosoma na ndege ndongena naga ni komenda asiko yo minta kwane ndubwate iskali abantu abange bakorete electronics aba bakorosi Chisemi bakorosi computer bakorosi ibindi electronics batibanda abagose bachete na ngento gelwa kwana una bachete bakarigereria abantu na bakora bakarura bakania gukora abantu abo umanyimaro butabwate kendo kwente kumanyangeli naki mu company te yera ko egasi serikali te ko agasi ko ntubwati disakara wana abakwagacha njira te yora gendere be foreman so chiko be engineer ntubwati disakara ona nabo kora gendere koereria oso kwanyo le bitenda biri bisinini kuchiali abantu bali bakogusumbwa ubunyombo bako bakabuna korosyo bocho nini bawakana ibese bisinini lakini isiko ikereke wango yo kwagacha bone koropa kuni ye matule uikotu ala lisakara certified na uikotu ala license igo umwana kera so ile skuru nko wale license igo nakinaga ni kweni college abantu bali skali bachite kwikeri gwebisimi ani umuntu agochwegeri korosye simi tago twala full knowledge kwa mwire simi yagere bya yako narona irari town ni simiane na nyebeka parking akayigora gandenge wono te ko ba igora nyeire guchimwino gaigali bolindo rata ko boli ali mwana ki amangana technical umona for example ngototika ko bagote bana be kunyalikana ukorere class 8 umuntu class 8 taranyora kebande kero kende no certificate taranye twara kagocha gali na kiagocha ne kebande gia tatu mwabo kemamo mwabo sena eyo togote banga egente ke no mwanafunzi na bwate part certificate ne part certificate is one of the recognition yo mwanafunzi ekoba Kenya citizen igegento togoteba abera atokengo mwabana una banafunzi buna ba school ba kolte so yo class 8 whatever na bera atokenga maybe chiro ko process lakini gabwate busine waiting in tugi chabwate part certificate na potoko mo na potoko admit school binde Kenya ko kole igobono egento kende abu mumonda gwente kumanyangeli naki ise gutuka no bwate skill yo kolege ntugete uise ko jabone skuru abantu baito kwa assess bari bakora assessment baku evaluate barole skill yaonga yigete kwenye kiganiri comment wemen tunge okora matem bono igento nanga nikote yo mutegererio itori utrigereti alina ise ko baine fundi okwagacha no bwate skill kwagachira matuko bwate certificate inchwe skuru umwalimu akora assessment
ise gotoka bune skill na rotabwati okwa egwe skill yo kora matemu ise gotoka bono watu arete practical part no lebia ngo egwe theory kidogo ile uchukwene bokora matemu igona boto we examine kere twarore buna no ikirete kiwango keri ise ko bane fundi ya cross Chisemi ya cross TV kibwa radio inchu to koligere to kolingo to manye ngayo bongai mwa boikirete elinde to wasesi ko bato bongai boisaine na boto kwa matemo kore otwale license na rega okoro kwa Paul Moragwa akobolia ine ekira omondo agoswa okay akobule nga ekero monda soire kozi twatebire beauty therapy ne chichinde ine ngwakanirare computer packages encherende nga igekobe ofa gosebone gaguchimo kilibira tago ono tigangwanire kwanza mpya bulili swali elio ngwanira ni bono chiova to bwata as a school ise ko mwana aro go join bono January intake to egendrete still admitting bono as a college bono ise ko bangu chale go join full this long term courses china kwanda certificate diploma bono computer is going to be added advantage in tune school bono to choma somi bosa ine of actually to ruete tune school umwana ndo kwense go join diploma course go join certificate course computer ngo cyane ko somi kubono busataye kuchwaka na even one pop lakini bono ise koba umwana yera tegete ko soma computer yo tata itibono kuchikoswa this long term courses iyo rongo kanirari ende bono tubwate a discount abana funze bagali ba kuchikojoin bono December we are going to give them 40% discount ase chipesa chiritogo charge kurusiri wale 40% igobona ra kuchwaka no almost nusu yechipesa cyo abana funze ise ko na rorande na bono mwana netara na gokora Ramadan Friday na kira nyare kana in one school after Christmas into toto ikolete in fact we are going to close for 24th 26th college year open na bogo chokora registration to ile details chao mwanafunzi a join January once you register mwanafunzi na ataswa kusoma for December na bagoja January asome bali bataswe December baraswe January ya offer still na vera abo lakini bone kuchikoba reduced to 20% bali bataswe ko chwa isiko babuna tamane chitiko so January achiko so February ibone kuchikoba reduced to 10%. So what we are encouraging the viewers leto mwana bono mo register because the offer is 40%. Actually there is nothing ibone kuchikoba kale sininyo na bali kuchikoba so long term courses besides kuchikoba computer as a discount nende ntubata bone discount to Korwa ye Christmas igo umwanafunzi one bwese uganete go so January intake tuligereti alia uise wocha bono Kisii impact bono igo register nabo okoewa 20% yechiba soko chuwakana for certificate or for diploma na ende bono uise ko babuna kwa register na kyo mwana ko register na urambuli na ki nje bono mwana one njenkale go senaro timbo ati bakali weka Kisii ina kingo register bono ise ko bani ko register inamba yesi mingurunda ogotuma the required documents ingo chikokotebia ogo chituma to ko register ayo choti cha January ko soma there is no need yogo cha ke school abo gotuma tu the requirement to kaneri umwana agotume photocopy ID gose kwenye tabwati ID na bagotume birth certificate naende ntoganeti atume egento ikoro ku passport lakini yibone rero nabo tokuganikira gocha gocha achenero naende egento kenda ganeri ni result slip ase bali bagochokora long term courses lakini aba short courses result teganeri in fact there is no requirement yo for short courses ero chicho china bogocha buna computer there is no requirement lakini bali bagochokora diploma certificate igogotume result slip na ototumere photocopy ID say birth certificate na registration fee just 1000 wa tumira bese yuiga through the number ikokwa wa ko registration bono kikero ko chagocha yabono no so class yo so class yo bono number ya nesi ena naga ni wena ne director buya kabisa iga ngora iga elindo mwanjo muligira nyara ko bako yebwata registration yachake mapema umayitegera ri wakwanera mangana ya offer na bondo chi SMS yugo chaga iga nonye sara ondita batangana bate kase ni na ya aria senge njobona igurenga ya offer inero ngo chari ndanyare ko naraga ukorwa kefa akorwa Chisemi chekeroka no agende to kobaga kubwati era kubolinga mubwate moroberi onde abwe distance buna e-learning
kero kende otarena wena ne namba ilindo nyara ko kwanera moroberio yes chintu bachikwanera bone namba yesimi liyasoko lika 07 05 773 142 ganyirolere 07 05 773 142 ine ya Safaricom osine na wo waka na Airtel 07 84 66 yes 36 93 07 84 66 36 93 inamba inchire WhatsApp na bogo tume message WhatsApp na bogo tume SMS na bogo wake simi we will receive your calls wona ase olio otanyare go ikabosongo para registration ebinte binakwana na bogo bituma ase inamba you end of the numbers WhatsApp kwa tumira WhatsApp ay wako registration again yogo cha kwa bogo janu wa net passport yogo jana chirocho elinde ochake class igobono modes of study mbaro baragani maybe muntarare batubare baro bisi batamana chigocha gukora full time courses igo ndobwata full time tokujira kwa regular bali bagocha maambi babali tukuligima Monday to Friday ndobwate part time classes part time na bali bagocha evening classes chakira maybe saa 10 saa 11 mpaka saa 2 hapo tuko tubata wanafunzi actually bagocha mpaka saa 2 hapo tuko wasoma igo nene ndobwate weekend classes Saturday na Sundays igo koje to manage gocha full time na bogocha part time 8 evening 8 weekends or morning na bogocha 6 by saa 2 wakore class another mode of study to bwate no online wale ne tai course choose course intiro specific to angire go somi online igo bona ne course na cha business intiro to kwanjira umwana somiwe online intiro bune cha technical cha bwate practicals nyinge intiro to iwanjira mwana somiwe online so those modes of study na yogochora and then tuona bogocha what discuss na into according to your schedules to fit your pia mono kegima abana bo bisakurwa ase college ya Kisii impact ye obukatika tumochi obosongo Twins Tower kera wachire alia first floor no konyara chi office chabo chire boigo ebirasi no bire guchigora alia nyora nga ne college koina na chi course igo atanga over 70 courses in one institution nyaleta kobage kwerwa na kweneke nyale kobage goikera omwana igarisiko nonye omontomo ne kenya kobage kongokie mono anene as institution yene ringa nabo ugochakera amasomo ago onse omaito muntu naro kunya kwire neranga nchebono rende kitwate abakirasi 4 ngaingosoka gochi igagoche gakomonyerera ke igagotenga injekirasi nyena atigeto kurugagwo nabo konyora omwongozo elindo nyale nae koba gogochaka amasomo ago century amene chisa chachire kegima tojida ikachikonya komnyuka kegima tibanye Josfata engana yago oranyare ko bago kwanereka to korera aneno moroberio yo mbiya mono sana nche tekwena lyo mwanchomo ligere lya ngambi ya mono aso sanga na into moroberio kutwacha ketepaka mna mtokora na indengere bageli ko batebinga inje na bakaribisha institution yetu ya Kisii Impact Science and Technology aso ko enroll course chikubwati alegani ni ncho tumeka chiofe chitu abaire mochi tumeke mwagendelea somo nyibaino yasa tigaba konye mutwale Christmas ye kiamoli chichaba tuna mandazi kabisa mwako mboyoike na ende nyasa karanje ntomera netokora mangana mange asa yonsi mutanga ni nyasa bosyo moma ekoragera ss bukwe naro kubolinga maybe chi flyers chino ngayumo ndara chinyole koene kiango nyale ko bagotwara libagari abene kuligire chikosi cho chikosi cyase nambe jinaru yesimi konye ko konyara wekali bosongo cyo baka Twin Towers na boto na bokonye wara physically na bokonye wa hard copy lakini konye kurale to text ase nambe yitwakwa ita WhatsApp osina bokutumire message bokutumire flyer on WhatsApp pia mono bono direct na ente keto kwaneringa na liago lyo mwero kegima ilindo nyara kabo kwaligania abantu bonsi bali mtobwate bale self sponsored mbaro bawe sponsor barabwa banyene in terms yo manyete school na rogochi no tigali no nye shiringi 10 alike gita o instruction yerure alike gitanga amisi ta so ake gitaga utata chabuna ye direct timanyetinga na kimero beli ye school fees in terms yo gwakana igagwakana limo pio koru manyagosoa gosiga gwakana in intervals ambuya mono murali aseri boli elio bono intwe inkolige litole ni maite konyora gwaito nkole ngaini umuntu nara alia maito gotore chaye ale tumwane school
narega yoko kugengie pikipiki anyole shilingi chiri cha isano aletera umwana school ige ndonge ngani tukwana ngalibuna intungu accept tole igento ikoro ku installment yes kero mwana achire school ali tuwe karanza inzo mwaguri otoeresera engineer cha enkotora chire sango nyoro mutienyi chiri wibere chiri wisato tuwe karanza tuwe gwana na kyago chiakana nendo chiakana bakokora igo bono dawa we are flexible and we are friendly and actually school fees itigere pocket friendly igo onde buwensi ta utwara getamero jogo taira mwana school igo igente getangani twaire kipao mbere no ko make sure mwana you require skills nende bono amangane fee is another thing to kwana no muibo tuengejo muiboli twamanyana kyo muiboli yawo cha kwakana chibesechi bakakuri igobono to basakobwa leto umwana itutokwane no ayebeseri ngero inchuo tokwane irinde umwana aso school igoto twara getamero muna basanchiyo tinkwira mwana school we have come here assured you I want ina na relative yali kwa na kinendo ko ngonchokera igo we have assured you kwa leto mwana ituna butokwana kolengano mufuko ogo elinde bako mwana akole igo tigambale gani ase January intake take this advantage chiofe chitwarule na ende bono iga at times we sponsor abanafunzi bali bata ikwenya rapi we normally give this kind of offers especially in collegial toilet need cases is calling room mwana gosne offer so such cases we also consider them they go mwana che school we'll discuss and we see the way forward igo na tigangire libageli okwalengani for January intake nagendrete tigo tigo mwana ka elio mwalipi Christmas ngero ende Christmas ngoera kere igo bono kitugo chikosherekea Christmas yake manya January nero igo kogo sherekea manyabuno umwana nere na aso school the best investment ora kora so bugima ko invest ya so mwana igo bono to basa kolie Christmas January ge koika umwana sinyo so school anze bono utwale getamiro besanchiyo igo bono ragera kugwinyolete January nero no mwana gara taguchi school bia mona sana abate iramaya enjoy your Christmas nyasaye ka wanta naende tumira nega bia mona sana director manyete ninde nogo semerenga tebya bali mubago ngango chakwale ngigiga na banafunzi na baratoka na barabaire chinga kichiabo cyo kuligere mu robelyo yo wono tabaganire specifically abali mu your staff na bana bago abora ikega ali onyo lenga bonjo ire bieni bago tena ndenda kiyanyale kana so eke oli seliga baganeli yango amaya and especially your staff and abanafunzi mbia mono mora nanda sibogeli itangani pi kingo cha na tai my mom na ngo so ande TV yango chilai na you feel very happy oro mwana e kareti yoni ninde na ndegeretali na mukwani aguru kumata Teresa ne ronde rabu yaiga na ende abayiboli amini abalimu mbara we am live now Kisii Impact Fraternity abakwani no nyamondi kanangu wachitia nere principal ngaite na ba watch na ba matenacha na Gloria na other staff they are watching na baka neria maya na ende tiga kwa ngari ga libonsi pibali ba toligereria kwa chaka na baka neria maya God bless you so much for listening and for watching. Pia mwana sana kimoko genda gali kwania Madam Gloria na ero nyarito kwa kangoriga ni gali na Principal Monica motebenga amesi onyale kwa kwa toma amaiga Josephat ndoje na kwa njera kwa ndigirire na kibono rutango ngana ya moiga tokore ndoje chinga chinzo chialire yes joma tena ateba abantu bali amandasi na ndenya saba konye baiko mwako moyi egare tumerane pia mono sana koru tuachagete chinsa 12 chia mambia omorobiri bwensa kia tuwagira se chintunda angisa toiga nene ralinge entunda yo mwali twatwalire abageni baitoli tukolia lero twakwanira igore Chisemi na twensi asobwa mutonyere ko boto wanchara nanga amaene Chisemi na chio ekebungu kia obogima kiriko nyara kwa bagi koigara chinchira choko nyara kwa bachio kwanyara lituko asilinde Kisii Impact na wanyare ko ba amona intulitko lia lero irali bagalia gokoliga lyo muchio tauni kwanyara kabaga keiga tirimboka gali twin star nayo onyara ko bokonyora anene chikosi echo na kichiko ena no school fees ando nyara ko bago gutwara obosemia bwabena asante sana soko ira chinga kichine mambia bono ni maite sometimes na mucho mwaba so busy ko nyora chinga kigo chaga igakero kende no kwemiga Kenya site gabakonye na intwe koru igagiga twachagete emambia amoyo minto Sara Ontita o ikaraga igana to ikara omwelio bumorobiri bwensa kenande angio ndinde twabaganire amaya mutware lituko ligia.
Thank you.